Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya akan memberikan tutorial seputar TikTok, yaitu cara merubah suara video pakai efek suara TikTok terbaru, yaitu efek sang sastrawan dan licik. Untuk caranya sangat mudah. Langsung aja kita menuju tutorialnya. Kalian buka aplikasi TikTok kalian. Setelah itu kalian bisa klik ikon plus yang ada di pojok, yang ada di bawah sebelah tengah. Ikon plus yang ada di bawah sebelah tengah seperti ini. Setelah itu kalian bisa pilih unggah atau langsung kalian bisa merekam video dulu yang ada suaranya, atau kalian bisa masukkan langsung dari galeri. Itu kalian klik ikon unggah yang sebelah kanan dan kita masukkan untuk video yang ada suaranya. Kita contohkan untuk videonya seperti ini. Cewek Prancis nggak bisa bilang S dan H. Cewek Jepang nggak bisa bilang R. Cewek Cina nggak bisa bilang R, H. Cewek Jepang nggak bisa bilang Setelah itu R. kalian bisa klik ikon pengeditan audio. Kalau cewek Indonesia nggak bisa bilang, oh iya ini salah saya sendiri, saya minta maaf. Nah, ini yang sebelah kanan, pengeditan audio. Itu ada efek sang sastrawan dan si jahil. Ini ada efek terbaru dari TikTok, 2 efek, sang sastrawan dan si jahil. Kita coba yang sastrawan. Jika untuk efek suaranya tidak muncul, kalian bisa update dulu untuk efek untuk TikToknya. Dan hasilnya seperti ini. Cewek Perancis nggak bisa bilang S dan H. Cewek Jepang nggak bisa bilang E. Cewek Cina nggak bisa bilang R. Ya, kalau cewek Indonesia nggak bisa. Itu yang sastrawan. Kita coba yang si jahil. Bilang iya. Ini salah saya sendiri, saya minta maaf. Cewek Jepang nggak bisa bilang R. Cewek Cina nggak bisa bilang R. Kalau cewek Indonesia nggak bisa bilang, oh iya ini. Nah, kurang lebih untuk hasil efek suaranya seperti itu. Kalian bisa coba. Sekian, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.